Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 25 April 2021. Batang berita. Atur Mindah Betagang Belebas PKPB di Sarawak disambung baru berengkah 27 April nyentuk ke 10 Mei 2021. Komiti Penyangga Penusah Nengeri Sarawak JPBNS nengah penerang media kena hari 6 tu tadi madahka pemutus nya digaga beratika penyadi kes positif di Sarawak ke agi tubah mayuh. Berbangunnya JPBNS madah atur mindah betagang diterit PKPD dipejalaika ba sekeda endur baka ke diripih ke tu. Kelimpah nya sekeda endur bukai ke mega disambung timpuh PKPD iya nya. Nangkan ke nya, JPBNS mega madah ke Sarawak ngerikod ke 570 kes baru Covid-19 ngujungka penyampau semua kes diatu nambah ngagai 27,319 kes. Kes nya ditemu nyadi ba Pelilih Bintulu 128, Kapit 109, Kuching 76, Sibu 54, Song 45, Subis 29, Serian 26, Bukit Mabong 16, Tatau 14, Miri 11, Kenawit enggau Belaga bela 10 kes, Lundu, Mukah enggau Semerahan bela 9 kes, Serikai 5, Bau 3, Tebedu 2, Beluru, Seratuk, Meradong, Betong enggau Selangau bela ngerikodka siti kes. Ba penerang nya mega madahka bisi 5 kes pemati baru ketegal kena rampit Covid-19 nyadi ba Bintulu enggau Serikai ngujungka penyampau kes bebadi nyawa diatu nambah ngagai 153 iku. Agi bekaul enggau berita Covid-19, Adun Tanjung Datu, Datuk Amar Jamilah Anu ngelalau peranak Kampung Sileng Dayak di Lundu patut besabar, terus bepekul ba rumah sereta nitihka atur pengawa standard SOP ke udah ditetap. Tu beduduk ari genturung pendiau nya diasuh PKPD tauka bepekul pengelama 14 hari berengkah 23 April nyentuk ke 6 Mei tu ila. Seramai 316 orang telah pun telah pun membuat swab dan pada hari ini kita difahamkan juga mereka sedang menjalani kuarantin di rumah dan begitu ketat sekali keadaan SOP dan saya harap penduduk-penduduk di Kampung Seling Daya akan mematuhi SOP dan mestilah bersabar. Iya madah munyi nya maya ngabas bilik operasyen PKPD Kampung Siling Dayak, Lundu kemari. Adun Tanjung Datu nya mega bisi mendingka taklimat ari ejensi ke bekaul baka Opis Pengerai Pelilih Lundu, Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa Pelilih Lundu, Indu Opis Polis Pelilih Lundu sereta Opis Pemadah Pelilih Lundu. Berebak enggau nya mega iya bisi nyuaka sengkabung mua enggau bantu pemakai ngagai raban terabai menua ke gawa ba bilik operasyen nya. Ba sebengkah program ke endur bukai, laban ti siru ke raban sekula sekondari SMK Lundu ke napi penusah ketegal dua kes positif ba sekula nya, Datuk Amar Jamilah bisi limpang ngabas penyadi ba endur nya kena hari 6. Tuju penatai iya laban deka nemu berita pemadu baru ari raban pengatur sekula nya bekaul enggau atur nagang pandemik Covid-19. Berebak enggau nya, iya bisi nyuaka bantu sengkabung mua ngagai nembiak SMK Lundu enggau bantu pemakai ngagai staf ba sekula nya. Pengawa nyidik kes berampit mega dipejalaika ba bala bakih ke semak enggau kes positif berindik ari siku pengajar enggau siku nembiak ke udah ditemu positif Covid-19 kena hari 5. Terus nampung isi berita. Jalai Rebak enggau Jalai Asajaya Ulu ke Asajaya Laut di Pelilih Asajaya diatu benung diseruri nyengkaum pengawa nangkir jalai nya besai agi. Pengawa nyeruri jalai nya dipelanja nengah agih di baruh Ejensi Penuh Pemansang Bagi Menua Samarahan, ISDA. Mungkur agih belanja manggai lebih 40 juta ringgit nyengkaum nyeruri jalai Sebandi Ulu ke Sebandi Matang. Kaban Parlimen Kota Semerahan Rubiah Wang bisi ngabas projek nya dikena nentuka juluk ngaga jalai ke lebih likun enggau lantang ulih dikemujur ungkup peranak ba sitak nya. Ku iya, projek nyeruri jalai rebak Asajaya enggau Sebandi endang inisiatif Perintah Sarawak nengah IRSDA ke ditumbuh dikena nyungkak pemansang ba kandang jalai tebing pantai. Berita udah tu. Renggat kedua program imunisasyen COVID-19 nasional bagi menua Bintulu udah berengkah kena hari 6 nyentuk ke 26 April tu. Pegawai Opis Pengerai bagi menua Bintulu, Dr. Melvin Chung madah, renggat kedua tu bisi 1638 penerima ke mungkur raban orang lunggar umur 60 tahun ke atas, raban ke berpemedis enggau mudah dirambil penyakit serta raban nyelai pendiau OKU. Untuk hari pertama kita mempunyai 600, untuk hari kedua 600 dan hari ketiga 438. So yang ini adalah untuk fasa kedua batch pertama. Ia madah bunyinya ba Dewan Seri Kenyalang UPM Campus Bintulu kemari. Kelimpah hari Dewan Seri Kenyalang UPM Campus Bintulu, palan meri vaksin ke belak bisi dibuka, ianya Dewan Sukan Tatau enggau Balai Raya Sebau. Udahnya Dr. Melvin madah, raban sida udah sedia nerima vaksin COVID-19 baru nyemak penyampau PPV udah ditambah. Dan kita juga membuka lagi standby satu lagi iaitu Dewan BDA. Okey, di mana jika kita dah bersedia, jika kuantiti vaksin yang akan sampai, jika memerlukan kita akan buka. Pia mega maya ngabas program imunisasi COVID-19 nasional ba Dewan Seri Kenyalang UPM Campus Bintulu kemari, sekeda penerima tau ke raban orang lunggar umur meri timbal positif ngagai program meri tucuk vaksin COVID-19-nya. Sahariman berumur 73 tahun, maya dirandau madah ke ia gerai serta nadai ngasai ke sebarang pemedis bukai pengudah nerima tucuk vaksin COVID-19. Jadi Alhamdulillah, semua berjalan dengan lancar. Sekarang ini tidak ada kesan apa-apa. Jadi saya menyerulah kepada adik kakak di luar sana yang masih ragu-ragu, datanglah beramai-ramai daftar MySejahtera untuk menerima vaksinasi. Udahnya Sarkawi Suud ngarap ke mensia mayuh ke agi bedau nerima tucuk vaksinnya anang arap ke jaku ke nak mana pasal vaksin COVID-19 bakal kesuah ayan bak media rama. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Saya dah sakit apa-apa pun. Sebelum tu macam-macam cerita dalam handphone kita, dalam video kita. Madah ya, madah ya, madah tu. Walhal tu saya dah sakit lalu pun. Macam gigit nyamuk pun saya ada. Pia mega tuai raban bangsa ari kampung Jepak Tengah Bintulu Gani Zaini meransang peranak Bintulu lengkas ngeregister diri nerima vaksin COVID-19 dikena nagang pengelekai penyakitnya. Oh, orang kampung kalau nak itu jangan lewat sangat. Kalau ada kena panggil, datanglah vaksin ke UPM Dewan. Nak ke dulu edisi kali hari bergulung aku Sima Tawil ngau bala kru buletin. Berita ke sili agi atau daripada dengan semua laman media UKAS yang kau ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.